bun ziangh hoc aengx dorh jienv mbuo mingh. Mv nzunc jang wuov ndaangc oc, zoux nqox nyei mienh oc, mv nzunc nor mbuo zoux auv nyei mienh oc, muangx longx oc. Nor bun ziangh hoc fin-saeng oc. Ninh nyei ndau wuov haiz tengx mienh muoz mun hnyouv nyei lorqc. Dauh baav mienh naaic gengh jaang ngaengc gauh camv ndau wuov nyei m'jangc dorn. Maaih deix benx jaang ngaengc, benx m'nqorngv ngaengc. Mv gunv mbuo oix hnangv haaix nor njaaux ninh mbuo yaac mv fingv. Mingh muangx doz ndongc haaix camv yaac mv fingv. Doqc sou mbu'ziex baeqv mbu'ziex buonv sou yaac mv fingv. Maaih nyei lorqc. Ndau wuov dongh dauh dorc gorngv nyei waac yie sienx gorngv maaih nyei. Mv gunv mbuo nyei cai-doix, hnangv haaix njaaux ninh yaac mv fingv, hnangv haaix gorngv ninh yaac mv fingv. Mbuo ganh hnangv nor nor mbuo ganh oix zuqc fingv mbuo ganh nyei hnyouv, fingv mbuo ganh nyei hnyouv daaih goux longx mbuo nyei sienx fim, goux longx mbuo nyei lingh wuonh, goux longx mbuo nyei maengc, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv. Se gorngv ninh za'gengh mv fingv nor, mbuo juix ninh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Se gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, ei Ging-Sou gorngv benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv, Tin-Hungh zungv mborqv njaaux. Mv baac se gorngv benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, ninh nyiemc ninh ganh benx Tin-Hungh nyei dorn, nyiemc ninh ganh benx Tin-Hungh nyei sieqv, ninh zoux dorngc ndongc haaix camv mv duqv Tin-Hungh mborqv njaaux nor, yie tengx meih korv-fiqv, ninh nyei hnyouv naaic mv zeiz Tin-Hungh gunv. Ninh nyei hnyouv ninh ganh gunv fai aapv eix gunv mi'aqv. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv nyiemc benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh liuc leiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux dorngc za'gengh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux nyei, weic mbuo benx ninh nyei cien dorn cien sieqv. Mv baac mv duqv Tin-Hungh mborqv njaaux nor, ninh maiv zeiz Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv. Yie tengx ziex dauh mienh ndau wuov korv-fiqv yaac ndortv hnyouv yiem nyungc dorngx nyei. Mv baac mbuo nyei buonc ni, mbuo siou wuonv goux longx mbuo nyei sienx fim. Liuz aeqv, gorngv taux baaix nyei jauv, hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, maaih mienh ninh mbuo oix baaix yie. Laengz jeiv nyei ninh mbuo zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, zoux cing-jaa nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo gorngv maaih deix gorngv, tov fin-saeng zueiz jienv bun yie mbuo nyei dorn, yie mbuo sieqv baaix meih liuz, meih buang waac ninh mbuo. Maaih mienh oix hnangv nor zoux, yie gorngv, maiv, yie mv zeiz Tin-Hungh. Ndau wuov nyei yie baamh mienh hnangv, tov maiv dungx baaix yie. Baaix yie naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz. Yie gorngv nyei waac, se gorngv Tin-Hungh mv ceix fuqv njiec nor, gorngv nyei waac daaih benx ndau wuov, benx qiex bun njaaux buonc hnangv. Nduqc dauh mbuo horpc zuqc baaix se Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv zuqc mingh gueic jienv tov jienv baaix ninh. Se gorngv meih gueic jienv tov jienv baaix ninh tiuv nor, ninh tiuv weic wuov norm ziangh hoc hnangv. Ninh nyei hnyouv daaih yietc liuz waaic jienv mingh, aapv eix daaih gunv jienv mingh. Meih gueic taux ndau wuov, mbuo gueic taux mbuo nyei cing-mborqc maeng nzengc, cing-mborqc ndau wuov waaic nzengc, yaac mv duqv wuov dauh mienh nzuonx lorqc, yaac mv duqv ninh nyei hnyouv longx lorqc, weic zuqc ndau wuov ninh nyei aapv eix gunv jienv ninh ganh mingh. Hnangv nor nyungc mienh naaiv yaac zic mv duqv mbuo mingh baaix ninh. Mv dungx njiec qaqv mingh baaix naaiv nyungc mienh. Baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, gueic jienv caux Tin-Hungh gorngv waac, bun Tin-Hungh ganh liuc leiz ninh gauh longx. Se gorngv deix hnangv nor ndau wuov, bun mbuo liuz aeqv, mbuo biu bieqc taux benx auv nyei mienh nyei gong-bou. Benx auv nyei mienh nyei gong-bou. Mbuo mangc Ko^lo^si da'3 zaang 18 yiemc, mbuox mbuo gorngv, zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Ko^lo^si Ging-Sou jiez gorn gorngv taux mbuoqc, hitv deix dangh mbuo aengx mangc maaih ziex norm dorngx, dongh wuov yietc nyungc gong-bou se mbuoqc, benx auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox. Weic haaix diuc? Hnangv naaiv zoux se puix sienx Yesu nyei mienh. O, Ging-Sou gorngv auv zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Weic haaix diuc oix zuqc mbuoqc? Weic biux mengh gorngv meih gengh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Se gorngv benx auv nyei mienh mv mbuoqc ganh nyei nqox nor, ninh za'naaic mv puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Norm dorngx aqc, za'gengh aqc nyei, yie hiuv duqv aqc haic. Weic haaix diuc aqc? Weic zuqc se gorngv nqox maiv benx, nqox maiv ziangh horngh, nqox maiv zieqv leiz, nqox zoux nyei sic daaih zic mv duqv auv mbuoqc nor, oix heuc auv mbuoqc naaic kouv haic bun auv. Norm dorngx yie bieqc hnyouv nyei. Mv baac Ging-Sou ndo wuov gorngv nyei waac mbuox mbuo se, se gorngv nqox ninh mv zoux zuiz, Se gorngv nqox ninh nyei ziangh maengc yiem horpc yiem puix nyei, liuz aeqv, mbuo benx auv nyei mienh naaic, mbuo gengh oix zuqc mbuoqc ninh. Mbuoqc ninh, da'yietv weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh benx ndo wuov hmuangv doic nyei bieiv. Benx hmuangv doic nyei bieiv, Tin-Hungh oix ninh liuc leiz hmuangv doic nyei gong camv nyei. Mbuo haih mbuoqc nqox yiem ziex norm dorngx, ndau dangh mbuo mangc muonc. Gauh camv aeqv, mbuoqc nqox yiem ndo wuov dingc hnyouv nyei jauv. Hnangv mbuo liuc leiz hmuangv doic nyei jauv wuov, dingc hnyouv zoux nyei gong wuov, maaih camv nyungc nyei, mv baac yietc nyungc jienv se mbuoqc nqox se yiem mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh se benx haaix nyungc mienh? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, hnangv naaiv nor zoux se puix duqv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh naaic ninh lengc haaix nyungc. Sienx nyei mienh se benx fingx daaih nyei mienh. Sienx nyei mienh se zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Sienx nyei mienh se dongh wuov duqv njoux cuotv daaih nyei mienh, dongh mingh caangv cuotv daaih nyei mienh. Hnangv naaic, sienx nyei mienh se benx tiuv yiem hmuangx bieqc njang, tiuv loz-maengc benx siang-maengc, ndo wuov nyei, benx puix duqv zipv hnamv. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc maaih guangc zuiz, oix zuqc maaih fingx daaih nyei mienh. Hnangv naaic, Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, auv oix zuqc mbuoqc nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Yesu nyei mienh. Haaix dauh auv ninh sienx, ninh funx jienv gorngv ninh sienx Tin-Hungh, ninh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh maiv mbuoqc ninh nyei nqox gunv ninh ganh gunv, weic zuqc ninh gauh guai, ninh kauv hoqc nyei jauv gauh guai, ninh gauh maaih banh zeic, ninh gauh nzueic, ninh baaux nzung gauh kuh muangx, mienh gauh taaih ninh. Liuz nor ninh mv kangv mbuoqc ninh nyei nqox, oix ninh nqox mbuoqc ninh. Hnangv nor naaiv dorngc Ging-Sou mi'aqv. Dorngc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo zoux hnangv mv zieqv leiz nyei mienh nor, mbuo zoux daaih hnangv mv puix sienx Yesu nyei mienh nor. Ei Ko^lo^si 3 zaang 18 yiemc mbuo buatc hnangv nor. Liuz nor mbuo mangc deix, naaic auv hnangv haaix nor mbuoqc nqox, hnangv haaix nor mbuoqc nqox benx waac naaic dorh mbuo corngh taux mv kang jauv. Auv haih mbuoqc nqox yiem nyunc zipv caux zieqv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Mv gunv meih maiv oix bun ninh benx bieiv, mv gunv meih buatc ninh maiv haih benx bieiv, mv gunv meih ndo wuov buatc ninh puix mv duqv benx bieiv, mv baac meih zungv dingc hnyouv gorngv ndo wuov nyei meih longc ninh. Ninh siangx puix duqv bun meih longc ninh benx nqox daaih. Benx nqox daaih liuz nor, yiem i hmuangv dorng jaa nyei jauv naaic hnangv nor oc. Se gorngv auv ba'laqc beqv, auv ba'laqc ciouv, auv ba'laqc gunv nqox haic nor, nqox yietc liuz maiv haih benx jangc dorn. Aengx gorngv nzunc, se gorngv i hmuangv dorng jienv jaa, auv ciouv, auv beqv, auv kungx hatc nqox, ndo wuov nqox dingc daaih nyei jauv auv maiv zipv, nqox oix zoux nyei auv mv bun zoux, hatc nzengc gunv nzengc nor, meih za'naaic zoux bun meih nyei nqox uei dov. Liuz meih nyei nqox za'naaic gamh nziex mv benx jangc dorn, meih nyei nqox maiv haih benx jangc dorn. Nyungc zeiv, se gorngv mbuo dorh biangh dorh ga'naaiv zuangx daaih zuangx jienv, maaih i zungh, i nyungc biangh, i nyungc ndiangx fih fih hnangv hnangv dorh daaih zuangx jienv. Liuz aeqv, maaih zungh naaic meih zorqv ga'naaiv torngv jienv mv bun mba'hnoi ziux, mv bun douz ziux. Aeqv, meih an buonx fih hnangv nyei, meih an nie fih hnangv nyei, meih fuqv wuom fih hnangv nyei. Mv baac dongh wuov maaih ga'naaiv torngv jienv mv duqv mba'hnoi ziux, mv duqv dang njang aengv ninh wuov, m'zungh diex hnoi nyanv jienv, nyanv jienv, nyanv jienv mingh, ninh mv daic, mv baac ninh mv haih hlo, ninh mv haih hiaangx. Hnangv naaic, auv oix buatc nqox benx lingh wuonh nyei bieiv. Auv oix buatc nqox benx kuv bieiv. Auv oix zuqc maaih buonc dengv ninh. Maaih qangx ninh hnamv nyei jauv mv zuqc. Maaih qangx ninh dingc hnyouv nyei jauv mv zuqc. Maaih qangx ninh corngh ninh bieqc hnyouv nyei jauv mv zuqc. Mv baac mv dungx yiem wuov norm qangx ndo wuov nyei daanh ninh, mv dungx yiem wuov norm mienh camv nyei qangx gorngv ninh. Zuov yiem lengh yiem pien nyei dorngx, meih maaih nyei cong-mengh mbuox ninh, meih maaih nyei za'eix mbuox ninh. Mv baac mbuox nyei ziangh hoc oix zuqc haih mbuox. Mv dungx ndo wuov nyei, maaih deix naaic auv mv haih gorngv, benx hnangv nyungc zeiv. Njang huaav mienh camv nyei dorngx, meih naaic ndo wuov nyei, mv hnamv dangh la'guaih laauc naaiv laauc wuov, la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv daaih yie aa yaac mv maaih eix leiz. Hnangv nor naaic meih daanh ninh aqv, meih maiv ceix ninh aqv. Meih oix lengc jeiv caux ninh gorngv nyei waac naaic ninh mv zipv aqv, weic zuqc meih caaiv ninh njiec liuz ndau mi'aqv. Yietc nyungc yie haih bun meih mbuo se, meih haih mbuox meih nyei nqox, dongh cing-jang mbuo yiem caangh laangh nyei jauv wuov, yie tov taan deix bun meih duqv hiuv oc. Mv hiuv duqv gorngv meih hnangv haaix nor hnamv, meih hnangv haaix nor buatc. Mv baac yie caux meih yiem jienv wuov mbuo caangh laangh nyei dorngx wuov, meih gorngv daaih nyei deix waac naaic, bun yie hnangv nor buatc, yie hnangv nor bieqc hnyouv. Yie gorngv daaih meih samx mangc gaax zeiz nyei fai mv zeiz, zuqc nyei fai mv zuqc. Dongh meih dingc hnyouv nyei jauv wuov, meih mv bun ganh dauh caux jienv hnamv, mv bun ganh dauh caux jienv corngh, meih ganh aapv ninh mbuo zoux ei meih. Meih hnangv nor gorngv cuotv daaih naaic meih haiz zeiz nyei fai? Meih mangc ziex dauh mienh ninh mbuo nyei hmien mueic ninh mbuo gorngv nyei waac wuov, meih buatc norm dorngx nyei fai? Bun deix qangx ninh hnamv ninh corngh. Se gorngv zeiz nyei ninh daaih hnangv nor nor, wuov zanc haih mbuox za'eix ninh gorngv, hnangv naaic, naaiv yie tov taan bun meih hnangv oc. Yie mv zeiz zatv meih, yie mv zeiz mangc piex meih. Mv baac yie oix aengv bun meih buatc dongh an cing-jang benx cuotv daaih nyei jauv-louc. Hnangv nor nor da'nyeic nzunc nziex meih oix zuqc bun deix qangx ganh dauh tengx jienv hnamv, ganh dauh tengx jienv corngh. Hnangv nor naaic meih ceix ninh faaux, meih benx gingx aengv meih nyei nqox. Mv zeiz za'naaic ndo wuov nyei zatv ninh njiec, za'naaic ndo wuov nyei mangc aiv mangc piex dongh ninh dingc daaih nyei jauv wuov. Yietc nzunc hnangv nor zoux, i nzunc hnangv nor zoux, zoux camv nzunc nor, da'faanh maaih meih zueiz jienv yiem wuov liuz ninh mv bungx laangc gorngv haaix nyungc aqv. Aav dangh yie gorngv daaih mv horpc nyei auv hnyouv dangh cuotv mingh nor daaih normh cuotv sioux aqv, m'nqorngv cuotv sioux aqv. Muangx ninh aengx saac yaiv yie, muangx ninh aengx daanh yie aqv. Hnangv naaic auv oix zuqc nyunc zipv nqox caux zieqv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Haaix dauh auv caangv benx hmuangv doic nyei bieiv, haaix dauh auv oix benx nzengc hmuangv doic nyei bieiv, meih caux meih nyei m'jangc dorn tiuv hoz zuqv, tiuv heh daapc, tiuv muoc ndongx. Maaih ziex dauh auv hnangv nor. Naaiv yie mv zeiz gorngv doqc haaix dauh, mv baac maaih ziex dauh auv za'gengh maiv zipv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv, yaac maiv zieqv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Liuz wuov dauh nqox daaih naaic nyanc nyanv wuov yietc liuz maiv haih maaih banh zeic weic zuqc nzaeng nzuih ninh nzaeng ninh auv maiv hingh, ninh auv gauh liouc gauh guai ninh. Longc sin zaangc nyei qaqv mborqv, mborqv yaac ndo wuov nyei dorngc hungh jaa yiem ganh norm deic-bung nor hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung mborqv mv duqv. Meih mborqv auv nor daaih mbenc jienv bieqc loh. Hnangv nor, za'naaic hnangv nor zoux, hnangv naaic yie daaih mv zoux, mv zoux yietc nyungc aqv. Yie zoux haaix nyungc daaih kungx dorngc meih, zoux haaix nyungc daaih meih yaac mv horpc hnyouv. Kungx zuqc meih guaix, kungx zuqc meih hemx hnangv. Hnangv naaic yie daaih mv zoux aqv, sueih binc bun meih ganh zoux aqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn oix ninh maiv haih duqv benx bieiv. Se gorngv ninh nyei, ninh cuotv seix daaih ninh nyei diex, ninh maiv maaih diex dorh ninh. Ninh fai ninh nyei diex ndo wuov daic nziouv fai ninh nyei diex leih guangc ninh, ninh ganh doh doh naanc naanc nyei hlo naaic, mv dauh dorn ninh hlo daaih naaic, maaih ziex dauh naaic ninh maiv haih benx domh mienh weic zuqc ninh mv duqv m'jangc dorn, mv duqv ninh nyei diex benx ninh nyei ndo wuov nyungc zeiv taux zaangv hmuangv doic, taux liuc leiz hmuangv doic, liuc leiz jaa-dingh. Ninh piatv mv deix qangx mingh. Liuz ninh dorng jienv jaa caux meih, ninh nyei auv. Meih naaic maaih yietc nyeic, meih maaih domh mienh, maaih diex maaih maac dorh meih hlo, meih maaih yietc nyeic, ninh caa zuqc naaiv. Liuz ninh za'naaic mv haih benx bieiv. Meih oix zuqc jiez gorn daav za'eix tengx ninh haih benx hmuangv doic nyei bieiv. Aqc nyei, da'gaang mbuox taux mbuo, mv zeiz gorngv mbuo buatc wuov dauh mienh nzueic ziangh horngh mbuo za'naaic ndo wuov longc ninh, longc ninh duqv ninh nzueic, longc ninh duqv ninh guai. Mv baac aav dangh ninh maiv haih benx hmuangv doic nyei bieiv, ninh maiv haih benx domh mienh ni, ninh maiv haih benx nqox ni. Ninh mv deix naaic mbuo mv samx deix, mbuo mv hnamv taux deix. Liuz aeqv, longc jienv liuz nqa'haav hingv maaih ziex nyungc jauv-louc benx cuotv la'nyauv gau, da'nqaang mingh zorc naaic aqc gau mv fungc aqv. Zorc duqv nyei, nyungc-nyungc haih zorc duqv benx longc. Da'faanh wuov dauh mienh laengz bun Tin-Hungh zorc, dauh dauh mienh haih zorc duqv benx longc nzengc. Jiex mingh, auv hnangv nor mbuoqc nqox. Yietc kang yietc kang naaic yie gengh oix gorngv muonc nyei, mv baac gorngv muonc nor dangh mbuo maiv maaih qangx mingh duqv ndongc haaix kuv. Nyaiv diqv dien diqv dien hnangv oc, yietc kang yietc kang. Jiex mingh, auv oix zuqc dengv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Zipv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Zieqv nqox benx hmuangv doic nyei bieiv. Jiex mingh aeqv, oix zuqc dengv ninh, dengv ninh, orn hnyouv ninh, bun deix qangx ninh hoqc benx hmuangv doic nyei bieiv. Haaix zanc ninh zoux mv taux, ninh zoux dorngc, Mv dungx longc qaqv ngopv ninh, longc qaqv guaix ninh, bun deix en ninh, kuinx deix ninh, bun deix hnyouv qaqv ninh. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, ninh ndortv hnyouv daaih, ninh yietc nyungc yaac mv zoux, faeqv guangc nzengc. Liuz auv hnangv nor qaqv guaix nqox aqv, guaix nqox mv benx bieiv, guaix nqox mv zoux nyungc, guaix nqox mv zoux nyungc, mv zieqv taux ganh gorngv, O, yie maaih buonc caaiv ninh, yie maaih buonc baeng ninh njiec, mv duqv dengv ninh benx hmuangv doic nyei bieiv. Da'faam, laengz zipv caux zoux ei nqox dingc hnyouv nyei jauv. Nyungc baav nqox dingc hnyouv nyei jauv mbuo haiz maiv horpc yietc deix, haiz maiv oix yietc deix. Mv baac se gorngv mv dorngc Tin-Hungh, se gorngv mv dorngc hungh jaa, se gorngv ndo wuov nyei, mv dorh meih haih mingh zoux zuiz taux ndo wuov nyei maaih sic nyei jauv, nyungc baav naaic meih oix zuqc hoqc ndo wuov nyei dingc hnyouv daaih ei deix nqox, gan deix nqox. Mv baac se gorngv nqox dingc hnyouv nyei jauv dorngc Tin-Hungh, dorngc hungh jaa, haih zoux hoic buonv-sin maaih mun nyei jauv nor, meih mv horpc zuqc ei ninh lorqc. Ninh dingc nyei jauv hnangv nor nor, meih mv zuqc ei ninh. Weic zuqc Tin-Hungh yaac heuc auv mbuoqc nqox, mv baac mv zeiz gorngv mbuoqc nqox daaih muangx nqox dorh jienv mingh baamz zuiz, naaic mv zeiz hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo ganh nyei eix leiz fiem-fingx ngaengc nqox mv kangv mbuoqc nqox nor, naaiv ndongc haaix zungv dorngc Ging-Sou. I hmuangv gu'nyuoz, mbuo ndo wuov jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc, nqox maiv hnamv auv dorngc Ging-Sou, auv maiv mbuoqc nqox dorngc Ging-Sou. Liuz i dauh juangc jienv benx hmuangv doic hnangv, lomh nzoih dorngc jienv Ging-Sou yiem. Mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mv duqv lorqc, mv duqv. Ndongc haaix tov yaac mv duqv, weic zuqc da'yietv Bide da'faam zaang da'cietv yiemc mbuox mbuo, se gorngv mbuo i hmuangv naaic mv maaih horpc doic yietc dauh yietc nyungc hnyouv, liuz mbuo daux gaux nyei waac naaic hnangv haaix nor, nqaeqv jienv. Tin-Hungh mv zipv mbuo daux gaux nyei waac. Yie naaiv mingh maaih qangx muangx hniev deix nyei oc. Zoux auv nyei mienh yie tov zuiz, jangx jiez gorn jangx mbuox ziangx mbuo, ndo wuov waac hniev nyei bun zoux auv nyei mienh mv baac jangx jienv oc. Se gorngv meih mbuo nyei ndopv mv tatv nor, yie laapc nyei fanh ziu caux nzauv naaic mv dapc meih mbuo lorqc. Mv baac se gorngv meih mbuo nyei ndopv tatv nor, meih mbuo ndo wuov duqv zipv nzauv caux fanh ziu nor, tov zuiz ndongc haaix zungv mbiaatc nyei. Ndo wuov nyei, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo ndo wuov zorqv mba'mborng zorqv hlieqv zueih ndo wuov mborqv nqox. Ih muonz mbuo ndo wuov gorngv taux auv aqv. Maaih ziex dauh auv nziex ndo wuov yie gorngv nyei waac za'gengh nziangc zuqc mbuo, nuqv zuqc mbuo nor, mv dungx qiex jiez yie oc. Ndo mv dungx qiex jiez gauh-kaeqv, ndo wuov yaac mv dungx qiex jiez laai, mv baac ndo wuov nyei mbuo kauv hoqc jienv mingh weic Tin-Hungh nyei waac se benx laic nyei jaa-sic baqv taux mbungv-fim, baqv taux mbungv-daux haih fingv mbuo. Auv jiex mingh hnangv nor mbuoqc nqox, auv haih mbuoqc nqox yiem maaih caangh laangh caux nqox, yiem dongh wuov maaih haaix nyungc longc jienv nyei oix zuqc dingc hnyouv wuov, auv oix zuqc maaih caangh laangh caux nqox. Mv dungx ndo wuov nyei mbuo ganh dingc hnyouv, dingc liuz hnyouv wuov mingh mbuox nqox, nqox oix yaac baac mv oix baac oix zuqc ei mbuo nzengc. Fai mbuo caux ganh dauh caux mbuo nyei doic dingc hnyouv mi'aqv. Dingc hnyouv liuz nzuonx daaih mbuox nqox duqv hiuv hnangv. Maaih deix liemh mv mbuox loh. Maaih deix liemh mv mbuox, duqv zoux ziangx mi'aqv, nqox cingx daaih hiuv. Caux nqox caangh laangh naaiv maaih camv nyungc nyei oc. Dingc nyei za'eix bun taux hmuangv doic, dingc nyei za'eix bun taux ndo wuov mbuo i hmuangv fai bun taux fu'jueiv. Gauh camv se longc zinh longc nyaanh. Mbuo i hmuangv haih ndo wuov dingc hnyouv gorngv, se gorngv mbuo longc nyei, meih longc nyei ga'naaiv naaic, mbu'ziex mbaatv, mbu'ziex ndorn, mbu'ziex ndongh ga'ndiev maengx nor, mbuo mv zuqc caangh laangh. Mv baac se gorngv ndo wuov nyei meih longc nyei, mbuo yietc dauh longc nyei nyaanh naaic, longc nyei ga'naaiv naaic ninh jaaix nyei mbu'ziex mbu'ziex, jaax-zinh mbu'ziex mbu'ziex liuz mbuo zuqc maaih caangh laangh. Mv deix naaiv mbuo zuqc ndo wuov domh nzoih gorngv horpc mingh. Liuz ndaangc dingc hnyouv taux hlo nyei sic, ndaangc dingc hnyouv longc nyaanh nyei jauv, mbuo zuqc maaih jiu tong. Maaih deix hnamv doic gau, maaih ziex nyungc longx gau, mv baac weic mv maaih caangh laangh yiem dingc hnyouv longc zinh longc nyaanh nyei jauv, mv maaih caangh laangh yiem dingc hnyouv weic hmuangv doic nyei jauv, mv deix naaiv zoux bun maaih fin-saeng, zoux bun mbuo mv bungx hnyouv doic loh. Yie hnangv nor bungx hnyouv meih, bun hnoi nzunc meih ganh mingh, meih ndo wuov longc haaix nyungc haaix nyungc ndongc haaix camv, meih fungx nyaanh mienh ndongc haaix ndongc haaix camv ni. Mv deix naaiv zoux bun mbuo maaih mv horpc doic, maaih mv bieqc hnyouv nyei jauv. Hnangv nor, auv haih mbuoqc nqox maaih camv nyungc nyei, maaih camv nyungc nyei oc. Jangx jienv nyungc-nyungc yie gorngv naaiv benx qorng-zeiv hnangv. Se gorngv oix gorngv muonc nor maaih gauh camv naaic. Hnangv mbuo gorngv taux wuov nqox ndau wuov nyei gong-bou, ndau wuov ninh horpc zuqc zoux fai mv horpc zuqc zoux naaic maaih camv gau. Yie kungx bun dongh wuov mbuo hungh hec jangx wuov deix hnangv. Jiex mingh mbuo aengx mangc E^fe^so da'5 zaang 33 yiemc. Da'yietv nyungc ndau wuov nyei auv nyei gong-bou se hnangv haaix nor? Mbuoqc nqox, mbuoqc nqox gunv, hnangv jiu-baang mbuoqc Yesu gunv nor, hnangv naaic auv yaac oix zuqc mbuoqc nqox hnangv naaic. Liuz da'nyeic norm gong-bou se taaih nqox. Da'yietv auv oix zuqc mbuoqc nqox, da'nyeic auv oix zuqc taaih nqox. Yiem E^fe^so da'5 zaang 33 yiemc, Ging-Sou mbuox mbuo, mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Liuz aeqv, auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Yiem 33 yiemc nqa'haav dueiv wuov, jiez gorn nor hatc nqox oix zuqc hnamv auv. Jiex daaih mbuo gorngv taux hnangv nor hnamv auv mi'aqv. Auv nyei buonc se oix zuqc taaih nqox. Taaih naaiv joux waac maaih eix leiz taux tongx nimc wuov laanh mienh. Tongx nimc wuov laanh mienh, maiv gunv ninh nyei hnyangx-jeiv ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, mv gunv ninh nyei wuonh zaang ninh ndongc haaix guai, ndongc haaix hngongx, ndongc haaix hoqc duqv camv, ndongc haaix mv duqv qangx hoqc, ninh maaih cou-nzaangc hlang, ninh mv maaih cou-nzaangc hlang, yaac oix zuqc taaih ninh. Mv gunv ninh maaih banh zeic gauh longx mbuo fai mv maaih banh zeic, yaac oix zuqc taaih ninh. Ninh maaih zinh maaih nyaanh longx fai ninh benx butv-zoih mienh fai mienh jomc mienh, yiem Tin-Hungh nza'hmien Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc taaih ninh. Mv gunv ninh nyei gong-mengh, ninh maaih gong-mengh ndongc haaix longx ndongc haaix hlo, yiem jiu-baang fai yiem ndau wuov hungh jaa nyei dorngx, yiem maaih nyanc, yiem lorz nyanc lorz hopv fai ninh maaih ndau wuov gong-mengh ndongc haaix longx fai mv maaih gong-mengh, mbuo yaac taaih ninh. Ndau wuov nyei, yaac mv gunv ninh nyei hmien mueic, hmien mueic ninh ziangh daaih mv nzueic, mbuo gauh nzueic ninh, benx auv dauh gauh nzueic nqox. Pou-tong naaiv hnangv nor lorqc. Pou-tong sieqv dorn daaih gauh maaih ndau wuov nyei yuoqc fei fangx gauh camv m'jangc dorn. Maaih deix auv dorh nzueic nyei jauv daaih, ndau wuov nyei benx jaa-sic ndoh jienv nqox. Ndau wuov nyei nqox oix zuqc zoux ei mbuo, nqox oix zuqc muangx mbuo weic zuqc auv gauh ziangh duqv longx, gauh ziangh duqv nzueic. Mienh gauh hanc mbuo. Liuz naaic nqox daaih oix zuqc zoux ei mbuo nzengc aqv. Se gorngv nqox mv zoux ei mbuo nor, aav dangh mbuo qiex jiez nor, ndau wuov nyei nqox haih hiuv duqv gorngv mbuo haih guangc ninh fai mbuo haih pienx ninh fai mbuo haih zoux mv luonx horngc nyei sic weic ninh. Mbuo zuqc taaih nqox, mv gunv nqox nyei sienx fim gauh henv fai nqox nyei sienx fim gauh heng. Bieqc hnyouv taux taaih naaiv joux waac, yie dorh mbuo bieqc hnyouv taux taaih naaiv joux waac. Taaih naaiv joux waac maaih tongx nimc wuov laanh mienh, maiv gunv ninh nyei hnyangx-jeiv, mv gunv ninh nyei wuonh zaang, mv gunv ninh nyei banh zeic, mv gunv ninh maaih nyei zinh zoih fai jomc zinh zoih, ninh nyei gong-mengh, ninh nyei hmien mueic, ndau wuov longx fai waaic fai ciouv, fai ndau wuov nyei ziangh duqv hnangv haaix nor hlang aiv, mv gunv ninh nyei sienx fim hlo fai sienx fim faix, mbuo oix zuqc taaih ninh. Taaih se mbuo taaih mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox ziouc jaaix. Se gorngv mbuo mv taaih mbuo nyei nqox, mbuo nyei nqox ziouc mv maaih jaax-zinh. I hmuangv gu'nyuoz naaic, Ging-Sou taaih gorngv laanh taaih laanh liuz laanh bouh laanh faaux. Auv, meih maiv taaih meih nyei nqox, ndorm zinh nziouv hmuangx maaih haaix nyungc meih ndau wuov hemx ninh, meih zioux ninh, meih ndau wuov nyei buatc ninh mv maaih jaax-zinh, meih mbuox fu'jueiv yaac gorngv ndau meih nyei die naaic ga'naaiv hngongx, meih nyei die naaic ga'naaiv waaic, meih nyei die naaic naaiv naaiv. Hnangv nor, meih za'naaic longc dauh ga'naaiv hngongx, longc dauh ga'naaiv waaic benx meih nyei nqox mi'aqv. Liuz fu'jueiv yaac, meih qaqv ngopv bun fu'jueiv buatc, fu'jueiv yaac haiz deix waac, fu'jueiv yaac buatc ninh mbuo nyei die benx hnangv nor mi'aqv. Liuz meih dorh meih nyei nqox nyei mengh dauh mingh hoc mingh wuov naaiv, mingh zunh bun mienh muangx, mingh gorngv bun mienh muangx, yie nyei m'jangc dorn naaic ninh hnangv nor, ninh hnangv nor, ninh hnangv nor, ninh hnangv nor. Gorngv gaax naaic, ndau wuov nyei mienh camv zungv daanh meih nyei nqox mi'aqv. Mienh camv zungv maiv taaih meih nyei nqox aqv, weic zuqc meih gorngv gau ninh mbuo buatc meih nyei nqox naaic gengh benx jaax-zinh aiv haic nyei mienh aqv. Meih nyei nqox mv duqv taaih liuz, meih yaac maiv duqv taaih lorqc. Hnangv naaic i hmuangv gu'nyuoz duqv mienh taaih mbuo nyei nqox, mienh yaac taaih mbuo. Duqv mienh taaih mbuo nyei auv, mienh yaac taaih mbuo. I hmuangv gu'nyuoz maaih taaih ginx bun doic, maaih laanh zaangv laanh, laanh dengv laanh. Taaih nyei jauv cingx daaih benx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Taaih nyei jauv cingx daaih benx cuotv yiem mbuo nyei jaa. Auv haih taaih nqox yiem, mv zuqc mbuo gorngv deix taux auv hnangv haaix nor taaih nqox. Auv hnangv nor taaih nqox. Maiv dungx benx nqox nyei maa. Deix mbuo oix gorngv muonc taux naaiv. Mv dungx benx nqox nyei maa. Benx ndo wuov nyei maiv dungx dorh nqox zoux dorngc nyei jauv mingh zunh bun ninh nyei, bun mienh camv muangx fai gauh camv benx meih nyei njaaux doic lorqc. Mbuo maiv oix gorngv doqc m'sieqv dorn, mv baac pou-tong naaic hnangv nor. Pou-tong naaic hnangv nor. Mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn oc. Tov bun mbuo haiz gorngv mv zeiz dauh dauh m'sieqv dorn hnangv nor. Zinh ndaangc yie haiz yie nyei domh mienh gorngv, haiz ndo wuov ong-gux gorngv taux ninh mbuo mienh gox mienh gorngv nyei waac nor maah. Mienh gox mienh gorngv, m'jangc dorn nduoh ndongh forv, m'sieqv dorn sa-nzei huv. Maaih mienh haih benx nduoh ndongh forv nyei, nzuih baengx jaaix gau, mv kangv ndo wuov gorngv haaix nyungc maaih haaix nyungc yaac mv taan cuotv ndo wuov gem jienv gapv jienv nzuih. Aengx maaih dauh baav m'sieqv dorn za'gengh hnangv sa-nzei huv nor ndo wuov nyei, maaih diqv dien hnyouv yiem hnyouv cuotv nzuih baengx nzengc daaih. Maaih dorngx maiv horpc hnyouv liuz daaih siou maiv wuonv cuotv nzuih baengx daaih. Jiex naaiv paetv paetv, jiex wuov paetv paetv. Maaih deix dorh ndo wuov m'sieqv dorn nyei nzuih daaih beiv haaix nyungc, beiv yietc nyungc mbuo yungz nyei saeng-kuv gorngv aapv. Ninh mbuo dorh m'sieqv dorn gorngv waac camv jiex ndaangc, dorh mbuo ndo wuov nyei maiv horpc zuqc taan nyei jauv mienh gorngv camv jiex ndaangc, mingh beiv taux aapv gu'kuotv. Mv baac yie sienx gorngv maaih ziex dauh m'sieqv dorn mv hnangv naaic. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn jaaix nzuih jaaix, maaih eix leiz jaaix. Mv baac dauh baav m'sieqv dorn za'gengh haih benx hnangv mbuo loz-hnoi mienh gox waac gorngv nor, naaiv mv zeiz yie gorngv nyei waac oc. Tov bun bieqc hnyouv gorngv yie mv zeiz dorh m'sieqv dorn daaih hnangv nor gorngv. Mv baac maaih dauh baav naaic gengh maiv haih gem nzuih. Maaih dauh baav maiv haih siou mbuo nyei waac. Maaih deix haaix nyungc maiv horpc hnyouv, hniev hnyouv nyei jauv cuotv nzuih siepv gau. Mv daan cuotv siepv hnangv, yaac cuotv duqv maac, cuotv duqv camv, cuotv duqv jangv gau. Hnangv nor, auv haih taaih nqox se mv dungx dorh nqox zoux dorngc nyei jauv mingh zunh bun mienh camv muangx. Dingh njiec, meih yietc zei zunh meih nyei nqox nyei mengh dauh, meih nyei nqox nyei mengh dauh yietc zei waaic. Meih nyei nqox mengh dauh yietc zei waaic, meih yaac caux jienv waaic. Meih yaac caux jienv mv duqv zipv mienh taaih. Mv zeiz mienh kungx mangc piex meih nyei nqox hnangv oc. Jangx jienv oc. I hmuangv gu'nyuoz weic haaix diuc? Pou-tong ih jaax hnoi naaic, maaih haaix nyungc horpc nor mbuo kungx dorh mbuo nyei buonc mingh ceng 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 mbuo, zatv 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 ganh dauh, mbuo dorh ganh dauh zoux waaic nyei jauv daaih gorngv loh, gorngv cuotv nqaengc gau, mv baac mbuo ganh nyei buonc maaih ziangh ndui nyei, mbuo siou jienv wuov mbuo mv gorngv cuotv, mbuo mv wetv cuotv. I hmuangv gu'nyuoz, se gorngv mienh mv taaih mbuo nyei auv, mv taaih mbuo nyei nqox, mbuo yaac mv duqv zipv taaih weic haaix diuc? Weic zuqc mv norm dorng jaa nyei fangx zeiv yie mbuox jiex mbuo nyei. I hmuangv dorng jaa maaih gapv sin, da'yietv gapv sin ndaangc lorqc. Gorngv mbuo mv maaih gapv sin nor, mbuo mv haih maaih dorng jaa, mv maaih haaix dauh ndo wuov nyei, mv maaih gapv sin nyei jauv horpc hnyouv liuz ninh mbuo maaih dorng jaa mingh ndaangc mv maaih. Maaih gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh, buo nyungc ni. Ndo wuov nyei, i hmuangv dorng jaa naaic benx yietc kuaaiv fangx nzueic haic nyei fangx. Yietc kuaaiv fangx nzueic haic nyei fangx naaic, m'kuaaiv fangx naaic, ndo wuov nyei se gorngv yietc norm gorqv ninh nquaqv mingh fai, yietc kuaaiv fangx naaic ndo wuov nzueic nyei mv baac maaih yietc diemv ndo wuov mv benx nyei benh fai mv benx nyei ndo wuov haaix nyungc setv mingh zoux zuqc m'kuaaiv fangx mv zeiz waaic nzengc mv baac waaic norm gorqv mingh fai waaic deix mbu'ndongx mingh. Ziangh kuaaiv fangx waaic nzengc mi'aqv. Ni, i hmuangv juangc jienv aamx yietc kuaaiv fangx, maaih ga'naaiv ndortv njiec daaih zoux zuqc waaic mingh. Meih dangh baav ndo wuov ndunh ga'naaiv naaic ndortv njiec nqox nyei, an zuqc nqox nyei hmien fai an zuqc auv nyei hmien. Liuz zoux bun ziangh kuaaiv fangx waaic. Hnangv nor ninh maaih norm eix leiz. Jiex mingh, auv haih taaih nqox yiem maiv dungx dorng zuangx saauv nqox zoux dorngc nyei jauv, maiv dungx dorng zuangx hemx nqox, maiv dungx dorng zuangx njaaux nqox fai maeqv nqox. Dongh yiem mienh camv nyei dorngx, yiem ndau wuov aengx zungv caux jienv fu'jueiv lorqc. Mv dungx yiem mienh camv nyei dorngx, dongh maaih mienh camv dauh nyei fai benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mv dungx yiem mienh camv nyei dorngx, bangc norm qangx naaic, ndau wuov saauv nqox zoux dorngc nyei jauv loh, bangc naaic maeqv ninh loh, bangc naaic hemx ninh loh, weic zuqc hinh hnoi se gorngv yie hnangv nor maeqv yie, hnangv nor saauv nor, ninh daaih qiex jiez yie, ninh zungv haih mborqv yie. Ih zanc naaiv bangc naaiv yie oix saauv bun ndau wuov mienh camv muangx, oix saauv bun ndau wuov nyei, yie nyei muoz-doic muangx. Meih haih saauv duqv bun meih fiu ga'qiex nyei, mv baac meih zoux bun meih nyei nqox mbuoqc mv duqv meih. Mangc gaax ih hnoi ninh mv taaih yie, dorh yie dorng jienv deix mienh camv ndau wuov maeqv yie, bangc naaiv hepc yie, bangc naaiv njaaux yie. Meih haih gorngv duqv meih longx hnyouv mv baac meih nyei nqox mbuoqc mv duqv. Cuotv norm dorngx, cuotv mienh camv nyei nza'hmien liuz nor, ninh qiex jiez gau meih mv fungc aqv. Yiem hnyouv naaic maaih deix ninh haih gorngv cuotv mbuox meih, maaih deix ninh qiex jiez daaih ninh liemh maiv gorngv yietc nyungc, ninh siou jienv. Ninh siou jienv liuz hnangv nor zoux, siou jienv liuz aeqv, ninh butv qiex bun meih. Maaih ziex nyungc ninh jiez gorn mv tengx meih aqv. Maaih ziex nyungc ninh mv liuc leiz meih aqv. Maaih ziex nyungc ninh faeqv guangc bun meih aqv. Ni, yie mbuo zoux nyei naaic nyungc baav faix nyei mbuo laaic mv longc jienv, mv baac nyungc-nyungc faix nyei naaic ninh gapv zunv daaih longc jienv benx hlo nyei sic. Jiex mingh, yiem mienh camv nyei dorngx, auv maiv dungx cuotv qiex gauh hlo nqox, yaac maiv dungx caangv qangx dau waac gauh camv nqox. Cuotv liuz mienh naaic auv, maaih deix naaic, ndau wuov nyei, yiem mienh camv nyei dorngx, yiem guanh nyei dorngx, yiem hmuangv doic nyei dorngx, dongh ndau wuov nyei ninh mbuo gorngv daaih nyei waac, naaic daaih nyei waac, bun deix qangx nqox gorngv, bun deix qangx nqox taan, bun deix qangx nqox ndau wuov nyei porv mengh. Maaih ziex dauh auv nqox naaic maiv duqv qangx, ndau wuov nyei caangv gorngv nzengc weic zuqc ninh nyei nqorngv-famv daaih gauh siepv, ninh nyei waac gauh siepv. Tin-Hungh mbenc sieqv dorn daaih longc waac gauh siepv, gauh mbienc m'jangc dorn. Liuz aeqv, horpc zuqc ndau wuov bun nqox gorngv nyei deix, taan deix naaic auv ganh nzaaux gorngv nzengc, mv duqv qangx, ndau wuov nqox mv duqv qangx gorngv. Hnangv nor zoux bun mienh yaac mangc auv mv faaux mueic. Hnangv nor zoux maaih deix bun mienh mangc taux wuov dauh nqox, aav, naaic ninh benx haaix nyungc nqox orqc? Ndau wuov nyei bun ninh auv gunv nzengc, naaic ninh zungv benx m'jangc dorn aqv. Bun ninh auv gunv nzengc, bun ninh auv benx m'jangc dorn gunv nzengc. Mienh yaac haih mangc auv piex, mienh yaac haih mangc nqox piex, lomh nzoih haih duqv mangc zanc yiem naaic. Yiem mienh camv nyei dorngx, zien yiem Ging-Sou Baulo gorngv, Baulo njaaux nor, hnangv mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc wuov, m'sieqv dorn zungv oix zuqc sekv-sekv nyei muangx, bun m'jangc dorn maaih buonc ndau wuov cuotv mingh taan Tin-Hungh nyei doz fai gorngv Tin-Hungh nyei doz. Naaiv Baulo njaaux se mv zeiz gorngv m'sieqv dorn mv maaih leiz njaaux, ndau wuov kungx muangx nzengc m'jangc dorn hnangv, mv zeiz. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv maaih qangx naaic mbuo oix zuqc siou leiz. Maaih qangx mbuo oix zuqc ndau wuov nyei zieqv leiz. Maaih qangx mbuo oix zuqc bun mbuo nyei nqox buatc gorngv mbuo taaih ninh, yiem ndau wuov bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac, dingc hnyouv nyei jauv. Jiex mingh, maiv dungx kungx daanh ninh zoux dorngc fai maiv horpc nyei dorngx. Norm dorngx naaiv mbienc jiex, siepv jiex, aav lamh deix doix-doix mienh. Aav lamh deix doix-doix mienh maaih naaiv kang jauv-louc, maaih naaiv kang sic. Haaix nyungc auv heuc nqox zoux, se gorngv nqox zoux duqv horpc hnyouv nor, auv hmien njang nyei. Maaih deix zungv gorngv laengz zingh nyei waac hmien njang nyei, za'naaic qeix qeix nyei, sekv-sekv nyei ziangx mi'aqv. Maaih deix se gorngv laengz zingh, mv baac se gorngv nqox zoux daaih maiv horpc hnyouv nor, wuov nzunc hnangv nor, bieiv bieiv nyei hemx tin hemx deic, beiv naaiv beiv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov nyei zatv nqox. Hnangv nor naaic zoux bun ninh mv kouv. Yie mv zoux yaac dorngc meih, meih paaiv jienv yie zuqc zoux. Yie zoux daaih mv horpc meih nyei hnyouv yaac aengx zuqc meih hemx, aengx zuqc meih zioux, zuqc meih qiex jiez. Hnangv naaic dorh yie daaih benx ndau wuov nyei morh naanc fim hnangv, dorh yie daaih benx ndau wuov nyei zuqc siouc zuiz wuov dauh. Yie zoux yaac maiv longx, yie mv zoux yaac mv longx. Mv zoux meih yaac qiex jiez yie, hemx yie, guaix yie. Aav dangh yie ei yie bieqc hnyouv, ei yie haih wuov, yie zoux daaih mv doix meih nyei hnyouv, aengx zuqc meih aengx hemx. Hnangv naaic, yie mv dungx zoux gauh longx, mv zoux yaac mv duqv. Hnangv nor, zoux bun nqox kouv daic, zoux bun nqox kouv gau. Dongh wuov la'nyauv nyei m'sieqv dorn, maaih dauh baav m'sieqv dorn naaic gengh la'nyauv haic. Hnamv daaih norm ziangh hoc benx nqox nyei mienh, hnamv daaih mbuo a'hneiv aqv, weic zuqc yie gorngv zuqc mbuo nyei hnyouv ziex dauh aqv. Se gorngv benx auv nyei mienh, mbuo ba'laqc la'nyauv haic bun mbuo nyei nqox, ndau wuov nyei ninh zoux hnangv nor zoux daaih yaac mv horpc hnyouv nor, dinh hnoi meih nyei nqox ninh namx hnyouv liuz, yietc nyungc ninh yaac mv bungx laangc zoux aqv. Auv haih hinc deix hnyouv qaqv bun nqox, haih mbuox ninh gorngv, O, mv nzunc naaiv laengz zingh meih ndau wuov tengx yie zoux oc. Mv gunv meih zoux daaih maaih norm dorngx nor, ndau wuov mv nangc taux, maaih norm dorngx nor mv nangc yuonh, fai norm dorngx nor ndau wuov nyei mv nangc ndau wuov nyei horpc hnyouv. Da'nyeic nzunc nor meih hnangv nor zoux nor, ndau wuov nyei longx aqv. Meih hnangv nor zoux nor horpc yie aqv. Auv longc deix suonc hnyouv nyei waac mbuox nqox, zieqv ninh duqv ndau wuov njiec nyei qaqv. Liuz haaix norm dorngx ninh zoux daaih mv doix meih hnyouv wuov, longc deix hnyouv mbuox ninh, longc deix noic mbuox ninh. Mv zeiz kungx daan ninh hnangv, meih naaic maaih jienv i norm m'zing zoux sic hnangv nor zoux. Hnangv nor nor, ndau wuov zoux bun nqox gengh haiz ninh mv duqv taaih yietc deix aqv. Zoux bun ninh ndau wuov nyei nyaiv yaac zoux bun ninh mbuoqc mv duqv. Yie mv qiemx meih nyei zaeqv niaa, meih ganh heuc yie tengx meih niaa. Aeqv, tengx daaih mv horpc meih hnyouv liuz, zuqc meih hnangv nor zoux cuotv naaiv nyungc sic. Maaih ziex dauh nqox naaic ninh kouv weic zuqc auv ba'laqc la'nyauv haic. Da'faam norm gong-bou, buatc siec norm, Meiv Guoqv deic-bung ndau wuov ziangh hoc siec norm bienx mbuo bung nor, ndau wuov luoqc norm bienx aqv. Hnamv daaih mbuo oix njormh aqv oc. Ndau wuov nyei yie mangc gaax. O, maaih camv nyei mbuo hnamv daaih ndongc haaix zungv mv haih mingh, mv haih mingh mv ziangx aqv. Ndau wuov aengx gorngv taux auv nyei da'faam norm gong-bou liuz, aengx gorngv taux ndau wuov auv horpc zuqc ndau wuov mv dungx benx haaix nyungc bun nqox. Liuz setv mueiz daaih auv horpc zuqc benx bun nqox wuov. Yie hnamv daaih dingh jienv norm dorngx ndaangc, haiz duqv gorngv waac hniev nyei bun taux auv oc. Gorngv waac hniev nyei bun taux auv, mv baac mv gaengh ziangx mbuo aengx maaih hoqc jienv mingh. Jangx jienv oc, se gorngv mbuo ndomv mv tatv nor, ndau wuov mienh dorh fanh-ziu dorh nzauv daaih, yaac ndau wuov mv dapc mbuo kouv, mv laapc mbuo kouv. Mv baac se gorngv mbuo maaih dorngx tatv nor, zuqc fanh-ziu nzauv taux nyei ziangh hoc nor, zungv daaih mbiaatc kouv deix nyei. Mv baac ndau wuov tov zuiz ndaangc liuz, bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx gorngv borqv mingh, bun deix qangx gorqv-kaeqv caux laai. Nor gengh laengz zingh oc, gengh maaih mueiz gorngv oc, mv baac ziangh hoc zunc nyei mbuo daaih siepv nor. Hnangv naaiv nor gengh oc, laengz zingh, laengz zingh oc, njoux sin-saeng duqv njaaux gengh longx haic. Laengz jeiv ih muonz bieqc taux zoux auv nyei mienh oc, maaih ziex dauh gorngv daaih gorngv oc, gengh njaaux duqv longx gorx oc. Maaih, ninh gorngv, maaih dauh gorngv oc, naaiv dauh Cin-Bun ninh gorngv, o, gengh muangx maiv gaux haic oc, oix muangx, muangx maiv youx. Ih muonz muangx baac nor, njang hnoi oix zuqc aengx nzuonx mingh da'nqaang mingh muangx i buo nzunc nor oc. Naaiv nor gengh longx haic, benx longx nyei jauv. Lengc jeiv nyei mbuo benx hmuangv doic. Yiem hmuangv doic ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv oc, hmuangv doic nyei jauv gengh maaih la'nyauv nyei jauv camv nyei dongh mbuo qiemx zuqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx lengc jeiv nyei mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oc, mbuo gengh oix zuqc maaih Tin-Hungh oc, zuqc maaih Tin-Hungh, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo nyei hmuangv doic cingx daaih haih wuonv yiem hmuangv doic hnangv oc. Mv zeiz nor, mbuo buatc ih jaax hnoi nyei oc, lungh ndiev oc, gengh hmuangv doic caeqv nqoi guangc doic oc, zoux bun fu'jueiv maiv maaih die maiv maaih maa. Hnangv zinh ndaangc ninh mbuo gorngv, fin-saeng aqv, zinh ndaangc ninh mbuo gorngv 10 doic aqv, 10 hnyangx jiex daaih oc, 10 doic dorng jaa leih mbu'ziex doic, mv baac ih jaax hnoi 10 doic dorng jaa leih mbu'ziex doic, fin-saeng, fin-saeng. Jiex daaih wuov nor, ninh mbuo 10 hnyangx jiex daaih naaic 10 doix naaic zungv maaih biaa doix. Camv gau naaic 50 gouv mi'aqv. Ih zanc nor, ndo wuov nyei mienh leih auv leih nqox nyei jauv aengx gauh camv faaux. Aengx gauh camv faaux liuz aeqv, mv daan naaic hnangv, ih zanc maaih deix zungv mv laengz longc doic, gan doic caux doic yiem hnangv. Liuz mv laengz zoux cing-jaa, weic zuqc mv oix bun cing-jaa nyei leiz gunv mbuo, mv oix bun dorng jaa nyei leiz gunv. Ninh mbuo daaih caux doic yiem, maaih gu'nguaaz maaih fu'jueiv mv baac daaih benx doic hnangv. Ninh mbuo zungv ih zanc maaih mienh maaih janx camv gau, mv laengz dorng jaa. Gengh haiz hnyouv mun nyei lorqc naaiv aac, ndo wuov, seix zaangc nyei jauv benx cuotv daaih zoux bun ziex nyungc tiuv gengh haiz hnyouv mun gau. Gauh hnyouv mun jiex se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, leih auv leih nqox leih cai leih doic nyei jauv yaac daaih zunc jienv gan jienv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei janx daaih fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv Ging-Sou oc, lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei waac gorngv, yie youx haic meih mbuo bun nqoi doic nyei oc, bun nqoi doic fai leih hmuangv doic nyei jauv naaiv Tin-Hungh mv a'hneiv yietc deix. Hnangv naaic nor Tin-Hungh bun mbuo se bun mbuo dorng jaa liuz bun mbuo hnamv doic. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei mbuo duqv bieqc naaiv caux jienv muangx yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dongh mbuo yietc zungv bieqc daaih nyei. Mbuo mv zeiz la'guaih hoqc muangx liuz, kungx muangx liuz ziouc guangc yaac mv zeiz, mv baac dorh joux-joux waac dorh daaih corng, dorh daaih hnamv liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Zoux nqox nyei mienh ni dongh mbuo duqv hoqc liuz, mbuo dorh daaih zaah corng, dorh daaih longc oc, hnangv haaix nor hnamv oc, auv yaac hnangv haaix nor maaih buonc oc, korv-lienh auv, fu-sux doic. Liuz ih muonz lengc jeiv nyei mbuo zoux auv nyei mienh ni mbuo hnangv haaix nor hoqc hiuv gorngv taux oc, zoux auv nyei mienh, sieqv dorn nyei mienh mbuo yaac hnangv haaix nor oix zuqc aengx suonc hnyouv nyei oc, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei nqox yaac taaih mbuo nyei nqox. Gengh ih jaax hnoi oc, lungh ndiev mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv oc, yiem hmuangv doic nyei jauv naaic hungh hec, hungh hec maaih sic, hungh hec maaih da'hauv nyei jauv. Gengh zien naaic maiv nyungc sic hlo lorqc. Joux waac hnangv nzunc baav haih zoux bun mbuo i hmuangv daaih nzaeng cuotv domh sic, zoux benx domh sic gengh zien maaih nyungc nyei fai? Mv maaih. Mv baac nduqc joux waac hnangv. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc liuz, zaah liuz, duqv hoqc liuz, yaac tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo suonc hnyouv suonc eix nyei zipv dorh naaiv deix waac mingh longc yiem mbuo maengc. Hnangv nor ga'kaeqv aqv, muangx liuz ih muonz wuom-mueic liouc cuotv aqv. Ih muonz fin-saeng gorngv hnangv gorngv fanh-ziu nor, fanh-ziu nor mbiaatc nyei. Mv baac se gorngv mv tatv deix nor se mv benx haaix nyungc lorqc. Tatv deix nor mv baac daaih zueiz mv nangc dingc mbe hnamv daaih, daaih haaix mbiaatc nyei, haaix jorm deix nyei. Yie buatc ndau wuov ziex dauh nyei m'sieqv dorn mv baac za'gengh hnangv fin-saeng nor gorngv nyei, dorng zuangx nor gorngv taux ninh jangc dorn nyei jauv nor mbienc gau, siepv gau deix hnangv. Hnangv ndau wuov mbuo buov ndau wuov ga'naaiv ndau wuov za'mbioux oc, faatv ndau laangh horngc nor da'mbui gau mv fuqv, mv zeiz buov biauv. Da'hnangv naaiv nor, ninh ndanc zuqc mienh, ndanc zuqc mbuo ganh yaac ndanc zuqc mbuo nyei nqox seix haic. Ndortv taux ndau zaux-ndiev nor za'ganv tiux tiux norm za'mbioux naaic. Hnangv fin-saeng gorngv nor mbiaatc haic, nziex laapc zuqc ziex dauh mbe oc. Yaac mv daaih ndau wuov aengx laah, yie buatc maaih dauh nor ndau wuov dauh, mv dauh norm jangc dorn gorngv lorqc, ninh gorngv, yie maiv oix zoux ong yaac maiv oix zoux die, yaac maiv oix zoux dorn aqv nor ninh gorngv. Maiv oix zoux naaic nor, eix leiz gorngv zoux nyei, mv baac maiv oix zoux, mv baac daaih zoux nyei nyuoqc, zeiz fai? Mv baac yie hnamv daaih ninh gorngv orn hnyouv lorqc, ninh gorngv orn hnyouv mbuo nziex coqv taux deix ninh gorngv oix zoux. Buatc maaih ziex dauh fiev daaih za'gengh longx haic, muangx Silo Pien fai Silo Puonh, Silo Panh, yaac fiev daaih camv nyei, laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh. Yaac laengz zingh ndau wuov ชมพูนุช nor benx แฟนพันธุ์แท้ของเจด loh, ninh fiev daaih camv nyei, fiev taiv nzaangc, fiev taiv nzaangc nyei, laengz zingh camv aqv. Hnangv nor laengz zingh oc, mienh muoz mbuo duqv juangc jienv nyei naaiv yaac maaih oc, ziex dauh fin-saeng oc, wuov ih hnyangx fin-saeng mbuo yaac duqv oc bieqc naaiv daaih oc, caux jienv wuov Zanh Mengh fin-saeng oc, wuov Ceng Fei fin-saeng wuov muonz yaac duqv bieqc daaih zoux zingh ginx oc. Hnangv naaiv nor ninh yaac duqv ziux deix fangx hnamv daaih dih norm leiz-baaix hmz nor mbuo oc duqv mangc deix oc, wuov suonx yaa luangx nyei dorngx aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh mienh muoz oc, hnangv jangx ih muonz lengc jeiv fin-saeng gorngv nyei, wuov m'sieqv dorn nyei oc, nza'hmien buonc nor mbuo hnangv jangx gorngv doix hmien nyei ziangh hoc nor mbuo m'jangc dorn nyei fiem-fingx yietc nyungc naaic oix sieqv dorn maaih hnyungv naaic manc-manc nyei gorngv, hnangv jangx fin-saeng njaaux nor manc-manc daaih gorngv maaih hnyungv mv zeiz gorngv ziouc morngx nzuih fai katv fai gorngv haaix nyungc, mv baac mbuo maaih hnyungv suonc nyei manc-manc daaih gorngv, manc-manc daaih gorngv naaic zoux bun mbuo m'jangc dorn nyei mienh nor haaix nor haiz oc, manc-manc zipv jienv haiz suonc nyei waac daaih gorngv daaih caux mbuo nor mbuo ziouc haiz nor haih suonc nyei zipv. Mv baac gorngv liemh zeih maaih waac gorngv ciouv ciouv nyei daaih naaic, yietv daaih taux mbuo nyei m'jangc dorn nyei hnyouv naaic, zinh naaic zoux bun liemh zeih zungv njopc doz nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo zinh naaic aengx maaih waaic cuotv daaih. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei m'sieqv dorn oc, mbuo zoux auv nyei mienh oc, ih muonz mbuo duqv hoqc hiuv liuz oc, zoux auv nyei mienh nyei buonc gong dongh mbuo nyei oix zuqc zoux nyei mbuo yaac zoux oc. Liuz fih hnangv nyei m'jangc dorn oc, zoux nqox nyei mienh mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc oc, zoux mbuo nyei buonc. Mv baac hnangv jangx wuov gorx-kaeqv gorngv, naaiv dauh gorx gorngv, maiv dungx yiem naaiv mingh mbuo maiv zoux ong, maiv zoux diex, maiv zoux dorn, mv baac mbuo oix zoux haaix nyungc, caux auv benx yietc zungv zoqc, yaac aengx caux auv benx auv nyei ndie-sai muic oc, yaac aengx benx auv nyei kuv doic. Jangx maaih dauh dorngc gorngv nor, wuov m'jangc dorn se oix hnangv nor, oix m'sieqv dorn nyei, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, ninh gorngv oix hnangv nor, wuov oix hnyouv qaqv nor oc. Hnangv naaic nor zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc bun hnyouv qaqv auv camv camv deix oc. Liuz yaac aengx maaih suonc hnyouv, suonc hnyouv nyei bun doic. Suonc hnyouv nyei wuov joux waac nor, oix zuqc i bung lorqc, i bung. Nqox yaac zuqc maaih suonc nyei bun auv, auv lengc jeiv sieqv dorn nyei mienh naaic zuqc maaih suonc nyei bun nqox oc. Hnangv naaic nor i dauh suonc nyei bun doic, mv maaih nzaeng, mv maaih da'hauv aqv oc. Hnangv naaic nor, mv baac jiez gorn ninh mv suonc nor ziouc aav dangh ninh daaih mbeux cuotv oc. Hnangv naaic nor, tov orn hnyouv mbuo yiem naaiv. Hnangv nor, fin-saeng aac, yiem naaiv setv mueiz aengx oix maaih haaix nyungc gorngv deix oc, yiem ih muonz liuz aqv, mbuo nyei ziangh hoc hnamv daaih zunc jienv mbuo taux naaiv liuz, mangc gaax maaih benx deix hnyungv jiu taux mbuo mienh muoz oc, ndaangc ih muonz mbuo dorngx oc. Hnangv naaic nor, yie hiuv duqv gorngv dongh mbuo yietc dauh yietc dauh mienh qiemx zuqc liuc leiz nyei gong-bou maaih camv nyei, mv baac bieqc wuov norm leiz-baaix nor mbuo setv taux benx auv nyei gong-bou, liuz aengx mangc camv yiemc Ging-Sou dongh tengx mbuo bieqc hnyouv taux mv zeiz mbuo oix, mv baac dongh Tin-Hungh paaiv njiec nyei waac bun mbuo. Tin-Hungh paaiv njiec nyei waac bun mbuo, mbuo dauh dauh ei jienv zoux nor, ninh ziouc tengx duqv mbuo maaih lamh longc bun mbuo yaac maaih sung-laapc nyei jauv camv. Gorngv ndau wuov nyei, bieqc norm leiz-baaix mbuo ndongc haaix zungv haih setv taux benx auv nyei mienh nyei gong-bou. Liuz nor, mv gaengh bieqc fu'jueiv nyei nzunc yie oix dorh mbuo mangc taux domh mienh nyei gong-bou. Mv norm fangx zeiv yie oix bun mbuo mangc, mbuo jiez gorn se liepc gorn-ndoqv, liepc wuonv mbuo hmuangv doic nyei ndau wuov nyei wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc maaih yiem bieqc hnyouv yiem Ging-Sou, bieqc hnyouv Yesu, bieqc hnyouv Tin-Hungh juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim, liepc mbuo nyei gorn-ndoqv. Yietc daaih liuz mbuo bieqc hnyouv taux qorng zeiv. Qorng zeiv yie dorh mbuo mangc taux nqox nyei gong-bou, liuz mangc taux auv nyei gong-bou. Mv nzunc se gorngv mbuo dorng jienv jaa daaih mbuo maaih fu'jueiv nor, mbuo za'naaic benx domh mienh mi'aqv. Mv baac se gorngv dorng jienv jaa ndau wuov, kungx benx auv benx nqox hnangv, mv maaih fu'jueiv nor, mbuo mv haih benx domh mienh. Liuz yie duqv gorngv mbuo aav lamh deix doix-doix mienh dorng jaa daaih mbuo maaih fu'jueiv. Liuz nor mbuo oix zuqc gorngv taux domh mienh nyei gong-bou. Mv nzunc gorngv taux benx diex benx maaic nyei gong-bou se benx i hmuangv juangc jienv nyei gong-bou. Mbuo zorqv kang hoqc ziangx liuz mbuo cingx daaih haih duqv bieqc fu'jueiv. Hnangv nor nor bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo setv ndau wuov zoux auv nyei gong-bou liuz, mbuo oix mingh mangc taux benx domh mienh nyei gong-bou. Nor, gorqv-kaeqv setv mueiz se maaih hnyouv fai jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv liuz dangv gorqv-kaeqv lengc jeiv nyei daux gaux weic hmuangv doic nyei jauv orqc. Daux gaux gorqv-kaeqv zuqc daux gaux setv mueiz, daux gaux weic zoux auv zoux nqox nyei mienh orqc, weic mbuo haih maaih hnyouv qaqv haih zoux kuv auv yaac zoux kuv nqox orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Se gorngv dangh daux gaux weic ziex dauh nor, dangh tov fin-saeng daux gaux, daux gaux ga'yaauc beiv. Se nqa'haav laai nor se gorngv taux ndau wuov jangx fin-saeng gorngv taux ziex dauh orqc, hnangv gorngv fun-ziu mbiaatc fai muangx liuz haiz gengh haiz mbiaatc fai nor, yie hnamv daaih nor, buonv zuqc mbaeqc orqc, buonv zuqc mbaeqc aqv. Se gorngv mbuo mv maaih haaix dauh ndau wuov qiemx zuqc fai hnangv gorngv mbiaatc fai mun fai muangx liuz haiz mv fungx yongh nyei nor, yie hnamv daaih daaih buonv maiv zuqc mbaeqc, zoux mv duqv ndie. Se gorngv ndau wuov fin-saeng nyei waac za'gengh haih nzaatv zuqc mbuo, haih buonv zuqc mbuo, za'gengh haiz mun nyei, haiz mbiaatc nyei nor, da'hnangv ndie nor, hnangv ndie nor nzaatv nor mbuo haiz mun nyei, mbiaatc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se longx nyei jauv orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh haic. Dongh mv norm qangx, dongh mv norm qangx maaih baengc hlo nyei qangx naaiv, mbuo mv haih duqv koi wuic fai buangh doic nyei waac, mv baac mbuo yietc zungv duqv daaih naaiv buangh doic yaac muangx fin-saeng njaaux nyei naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh haic orqc. Naaiv yie maaih dauh dorc naaiv ninh gorngv, O, naaiv da'hnangv bieqc wuic nor, orqc, hnangv bieqc wuic nor, maaih norm baengc ninh mbuo mv duqv bieqc domh wuic. Mbuo nyei wuic mbuo mv gorngv yiem Janx-Zei bung yaac fih hnangv, yiem Janx-Taiv bung fih hnangv, Zong Guoqv mbuo mv hiuv orqc. Nor maaih ziex norm wuic mbuo mbenc jienv oix bieqc wuic mv baac mv duqv bieqc wuic. Nor maaih norm qangx ninh gorngv maaih ziex dauh ziex dauh fin-saeng daaih njaaux, za'gengh longx haic orqc. Se gorngv maaih norm wuic nor mv haih duqv fin-saeng ndongc naaiv camv daaih haaix nor njaaux, gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx fai njaaux daaih hmuangv doic jauv, gengh buatc mv dauh dorc gorngv nyei waac nor za'gengh zien nyei orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Nor se gorngv ih muonz ndau wuov fin-saeng njaaux nyei waac daaih coqv zuqc mbuo fai daaih bieqc taux mbuo hnyouv haiz mun hnyouv fai haaix nor nor, yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh dongh ndau wuov longx jiex mv horpc zuqc njaaux nyei mv zeiz lorqc. Mbuo buatc duqv haiz mv deix qangx, duqv haiz mv deix waac nor gorngv taux mbuo haiz mun fai nor se longx orqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo, bun mbuo tiuv fai bun mbuo norm baav dorngx mbuo haiz mv horpc nyei nor, tov Tin-Hungh nyei domh qaqv deix tiuv mbuo, bun mbuo nyei hmuangv doic haih longx jienv faaux. Mbuo caux mbuo m'jangc dorn mv nangc horpc fai, mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn mv nangc horpc fai nor, mbuo norm qangx haih daaih njaaux taux mbuo nor, mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic liuz nor, mbuo haih yangh duqv horpc jauv ei jienv Ging-Sou mingh nyei oc. Se laengz zingh, laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv nor se nqa'haav laai nor, tov fin-saeng daux gaux weic deix ziex dauh mv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei nor se tov Tin-Hungh tengx oc. Mv gorngv m'sieqv dorn bung fai m'jangc dorn bung diex nyei. Hnangv nor tov bun fin-saeng tengx daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo duqv juangc jienv Tin-Hungh bun daaih nyei ziangh hoc longc njiec mbuo naaiv. Ih muonz yie mbuo taan nyei waac se gauh camv ziangv bieqc nuqv bieqc m'sieqv dorn nyei gong-bou. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn duqv zipv duqv haiz maaih dauh baav m'nziex haih duqv Ziouv nyei waac fingv ninh mbuo, nuqv taux ninh mbuo benx gingx aengv cuotv bun ninh mbuo buatc, O, naaiv yie zungv mv jangx taux yie benx mv nyungc mienh, dongh yie duqv zoux dorngc yie nyei m'jangc dorn, yie duqv zoux bun ninh ndortv hnyouv, dongh Tin-Hungh paaiv bun yie benx auv nyei gong-bou, maaih ziex norm dorngx yie bungx ndortv. Dongh bungx ndortv wuov deix fai zoux mv taux wuov deix, ninh mbuo maaih dorngx haih dingc ganh nyei hnyouv fai maaih dorngx haih guaix ganh fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fioux ninh mbuo nyei hnyouv, fioux ninh mbuo nyei maengc. Dongh jiex daaih nyei yie mbuo mv haih da'nqaang mingh zorc, mv baac yie mbuo haih zorc yie mbuo ganh weic njang hnoi nyei sic, haih zorc yie mbuo ganh weic wuov ndaangc hingv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, bun Ziouv nyei waac benx ndie, zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh, zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih yiem horpc yiem puix meih. Dongh ziex dauh m'sieqv dorn mv duqv ninh mbuo nyei nqox benx dongh ninh mbuo horpc zuqc benx nyei nqox wuov, fih hnangv nyei tov Ziouv Tin-Hungh yaac orn hnyouv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo ndortv hnyouv, mv dungx bun ninh mbuo daav haaix nyungc jomc nyei za'eix, mv baac yietc zungv juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh, sienx hnyouv meih gorngv meih benx yie mbuo nyei Ziouv, meih ndongc haaix yaac oix zorc yie mbuo, meih benx yie mbuo ndie-sai, meih buatc yie mbuo nyei baengc, buatc yie mbuo kuonx kouv nyei jauv, meih zungv oix bun longx nyei za'eix yie mbuo. Hnangv naaic Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh tengx jienv Ziouv nyei sieqv dauh dauh dongh benx auv benx maa nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux mv taux nyei dorngx, tov Tin-Hungh ganh fingv bun ninh mbuo buatc, nuqv bun ninh mbuo buatc liuz, haih zorng-mbenc ninh mbuo ganh benx Ziouv nyei kuv sieqv, benx kuv auv bun ninh mbuo nyei nqox. Dongh ninh mbuo zoux duqv longx wuov deix, yie mbuo yaac a'hneiv haic ninh mbuo, ceng ninh mbuo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh mbuo zoux jienv taux ih zanc yaac mv gaengh dorng, weic zuqc Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ziangh maengc ndaauv nyei yiem norm seix zaangc, yie mbuo oix zuqc liuc leiz yiem yiemc gong-bou Tin-Hungh heuc yie mbuo liuc leiz wuov, haih ei jienv naaic zoux ziepc zuoqv nyei zoux taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv muangx, maaih deix benx m'jangc, maaih deix benx m'sieqv, maaih deix benx ong, benx gux, benx diex, benx maac, maaih deix benx fu'jueiv, benx gu'nguaaz-fun fai yie mbuo mv hiuv. Mv baac yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac benx mbiungc njiec daaih, zoux bun naaiv norm lungh ndiev nyiemz, zoux bun yie mbuo nyei ziangh maengc nyiemz, zoux bun yie mbuo nyei jaa nyiemz. Hnangv Saadaan nzorng yie mbuo, Saadaan oix zoux bun yie mbuo nyei jaa-dingh waaic, zoux bun mbuo i hmuangv ndortv hnyouv, zoux bun hmuangv doic maaih taux hauv. Mv deix yietc zungv se benx Saadaan nyei gong. Mv baac Ziouv bun taaih-baengh, Ziouv bun orn-lorqc, Ziouv bun za'eix yie mbuo. Hnangv naaic yie mbuo yietc zungv ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv. Yie mbuo ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh dorh jauv, ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh njaaux yie mbuo oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh dongh yiem zuqc kouv nyei qangx, yiem zuqc ndortv wuom-mueic, Maaih deix ninh mbuo mangc taux ninh mbuo nyei jaa gengh haiz kouv gau, haiz maiv lamh hnamv yietc deix aqv. Hnangv haaix nor zoux mv bei, ganh dauh nyei hmuangv doic yaac buatc ninh mbuo orn-lorqc horh kiz nyei. Yie mbuo nyei hmuangv doic kungx maaih fih nzaeng fih caengx hnangv. Hnangv nor haih yiem duqv taux haaix zanc? Ziouv aac, dongh ndortv hnyouv wuov deix, Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh mbuo. Tin-Hungh ganh bun hnyouv qaqv ninh mbuo oc. Yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex Tin-Hungh bun ih muonz yie mbuo longc nyei ziangh hoc njiec mbuo naaiv bieqc norm leiz-baaix yie mbuo aengx zoix buangh aengx mborqv hoqc jienv mingh. Tov Ziouv ganh tengx jienv jiu-baang doic, mienh muoz doic, haih duqv nzieqc nzingx nyei bueix jiex muonz. Njang ndorm jiez sin daaih yaac maaih qaqv mingh liuc leiz ninh mbuo qiemx zuqc mbenc nyei gong-bou oc. Juix yie mbuo yietc zungv qiemx zuqc nyei bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Baengh orn nyei bueix jiex muonz.